Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera broku. Ini adalah oil pump yang saya akan pasang nanti dengan housing nih. Sebelum letakkan gasket, permukaan blok nih saya akan cuci menggunakan petrol terlebih dahulu broku. Belah oil pump pun perlu di silikon tapi tidak perlu tebal. So gasket ini kita hanya perlu letak, tepatkan pada bagian blok dan kita boleh pasang head broku. Dan pastikan pin kedua-dua belah itu benar-benar kena pada tempatnya broku. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera broku. Sedar tak sedar sekarang ini kita dah masuk video part 10 broku. Alhamdulillah, walaupun saya dilandah dengan kesibukan, tanpa buang masa kita teruskan dengan video kali ini. Sekarang ini saya akan pasang oil seal bahagian crankshaft. Cara pasang oil seal ini tidaklah susah sangat broku. Kita hanya perlu letak pada tempatnya dan kita hanya perlu tekan. Oke, kita balancekan saja. Dan untuk merapatkannya saya akan menggunakan extension pendek dan ketuk dengan perlahan-lahan kiri kanan. Oil seal bahagian crankshaft pun dah selesai dan kita beralih ke bahagian camshaft. Sebelum kita pasang oil seal, seeloknya celah ini kita lap menggunakan petrol untuk membersihkan kotoran dan juga minyak yang ada. Pemasangannya sama broku, hanya perlu letak dan kita perlu tekan. Untuk pemasangan oil seal sekiranya engine ada belah luar memang mudahlah berbanding engine dalam keadaan terpasang broku. Ini adalah mounting bracket. Bracket ini boleh dipasang setelah pemasangan pulih sebenarnya, tapi saya akan pasang bracket ini terlebih dahulu. Oke, ini adalah marking pada bahagian cam yang ada pada head yang kita perlu tepatkan pada marking bagian pulih nih. Bolt pada bahagian cam atas nih, ini adalah size 17 dan yang bawah bagian crankshaft adalah size 19. Oke, ini adalah marking pada bagian atas, bahagian cam, dan kita beralih ke bagian bawah, bagian crankshaft. Dia ada satu washer belah dalam dan kita akan pasang puli. Pin ini kita perlu tepatkan pada bagian titik oil pump nih. Sekiranya marking tidak tepat, so kita akan putar untuk tepatkan marking pin ini dengan titik bagian oil pump nih. Sebelum pasang belting kita tepatkan marking terlebih dahulu. Untuk pemasangan timing bell, marking perlu tepat terlebih dahulu broku. Tak kisahlah bagian crankshaft ataupun camshaft. Sekiranya marking ini tidak tepat, so kita tepatkanlah dulu sebelum kita pasang timing bell broku. So kita pusing saja sehingga marking ini betul-betul tepat. Pin ini akan jumpa dengan titik oil pump tuh. Saya akan pusingkan sedikit lagi sehingga timing ini benar-benar tepat. Oke, cun. Pin bahagian pulih ini dah tepat bahagian titik oil pump nih. Untuk pemasangan timing bell nanti, marking bahagian bawah dan juga atas kenalah benar-benar tepat broku. Tapi sekiranya masa pemasangan timing bell tu lari satu gia sebagai contoh, engine korang susah nak hidup time start dan juga engine jadi tak power broku. So kerja-kerja pemasangan timing bell ni perlu teliti dan perlu double check setelah siap pemasangan broku. Tensioner bearing ini pula terikat dengan bolt size 12 dan saya ingatkan bolt size 12 ini mudah loose broku. So untuk pemasangannya kena hati-hati.
Bolt size 12 ini hanya perlu rapatkan saja terlebih dahulu. Sebabnya kita perlu laraskan ketegangan belting setelah belting siap dipasang broku. Bearing ini saya akan angkat sedikit dan saya akan pasang skru size 12 yang satu ini. Setelah itu perlu gunakan satu screwdriver dan saya akan lapikan menggunakan kain untuk mengelakkan bearing ni calar broku. Kita letakkan macam ni dan kita angkat bearing. So kita matikan skru 12 ni terlebih dahulu. So untuk sementara, so kita akan longgarkan setelah belting siap dipasang broku. Dan untuk pemasangan timing bell ni, anak panah pada bahagian timing bell ni mestilah ikut arah jam broku. So kita masukkan pada bagian atas terlebih dahulu. Dan yang bagian atas ni kita keluarkan sedikit. Oke, untuk memudahkan kita masukkan yang belah bawah ni. Oke, belting dah masuk. Dan kita akan tolak balik belting ni masuk. Alright. Kita perlu pastikan timing bell ni terpasang dalam keadaan elok. Dan kita perlu cek juga pada bagian marking. Marking masih dalam keadaan tepat. Dan bagian atas. Oke, bagian atas ini pun masih dalam keadaan tepat. Marking dalam keadaan tepat. Dan kita boleh longgarkan skru 12 ni. Saya akan longgarkan bolt 12 ni dan spring akan tendang bearing broku. Dan untuk ketegangan belting ni masih tidak cukup broku. So kita perlu kepak menggunakan screwdriver yang kita lapiskan menggunakan kain. Dan kita akan laraskan ketegangan belting lah. Kita tekan sedikit. Dan belting ni tidak boleh terlalu tegang dan tidak boleh juga terlalu kendur broku. Kita cek ketegangan dan kita boleh ikat bolt 12 ni broku. Masa nak ketatkan bolt 2 biji size 12 ni kena hati-hati broku sebab benda ni memang mudah loose. Oke, dan timing bell pun dah siap dipasang. So kita akan double check untuk marking bagian pulih bawah dan juga atas. Kita akan pusing sebanyak 2 kali. Pulih bagian bawah 2 kali bersamaan yang atas ni sekali. So kita akan tengok marking ni balik ke posisi asal broku. Saya akan mula dengan pusingan yang pertama. Oke, pulih bawah dah lengkap untuk satu pusingan. Bersamaan bagian atas ni untuk setengah pusingan. So kita akan pusing lagi sekali. Sehingga timing tu betul-betul tepat. Sikit lagi. Oke, marking dah kembali kepada posisi asal. So kita tengok bahagian kem pulih ni marking dah balik ke kedudukan asal. Oke, tune. Oke, dan bahagian crankshaft, crank puli ni, sorry. Alright, pin, puli dan juga titik bagian oil pump memang tepat. So itulah cara-cara pemasangan timing bell yang betul broku. Lepas pasang perlu double check. So setelah pemasangan timing bell dah selesai, bolt pada bahagian kem pulih ni perlu diikat broku. Dan begitu juga pada bahagian camshaft bawah ya. Setelah kita dah pasang, main pulih nanti.
bolt 17 bagian atas saya dah ikat, so kita akan ikat bolt 19 yang bagian bawah nih. Dan masa nak ikat puli bagian bawah, timing bell bagian atas nih kita perlu pegang. Ini bagi mengelakkan lompat gia broku. Saya akan teruskan pula dengan pemasangan water pump puli dan belting alternator bagian dalam. Belting alternator ini dia akan duduk belah dalam sekali. Dan untuk laras ketegangan belting bagian komponen seperti alternator, power steering pump dan juga kompresor, so setiap belting itu tidak terlalu tegang dan tidak terlalu kendor broku. Setelah alternator belting dah ditegangkan, so kita boleh lock lah bolt atas alternator nih. Belakang alternator ni pun ada satu bolt nut size 12, so ini kita kena matikan juga. Setelah itu kita teruskan dengan pemasangan belting power steering pump. Dan akhir sekali belting kompresor. Setelah semuanya dah dipasang, so kita perlu double check ketegangan setiap belting nih. AC pump pun saya dah pasang dan juga tapak belah dalam tuh. Sekarang ni dah pasang 85%, hanya tinggal manifold tuh saja yang saya akan pasang lepas nih. Pemasangan pun dah selesai broku. Ini dah 98%. Manifold pun saya dah pasang. Dan kerja-kerja seterusnya hanya tinggal pasang lining clutch dan kita akan cantum gearbox, so engine dah boleh naik broku. Komponen engine pun dah ready broku. Hanya ada beberapa komponen-komponen kecil saja lagi. Dan bahagian ruangan engine pun dah semuanya selesai. Wiring semua dah kemas balik, fleksibel lama semua dah ganti baru.
Aircon system pun dah selesai dan cermin depan pun dah ganti. Hanya perlu cantum engine dengan gearbox saja bro. So kita dah boleh naik engine lah. Oil filter pun dah pasang. So untuk kerja-kerja hari ini saya akan cantum gearbox broku. Tapi untuk video ini saya akan upload di part yang akan datang. Dan jangan terlepas dengan video yang akan datang broku. So jangan lupa like, komen, dan share video ini. Dan bagi korang yang belum subscribe YouTube channel Alan Sail, jangan lupa subscribe broku sebagai tanda support korang untuk channel ini. Dan setakat ini saja daripada saya broku. Kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum dan bye bye.